Bab 3. Dunia kerja dan kuasa mutlak. Kejayaan Aina yang dibentuk oleh kuasa dan pengaruh. Aina kelihatan seperti pelajar yang berjaya. Dia menuntut di sekolah berprestij, memperoleh keputusan cemerlang, dan akhirnya diterima masuk ke universiti ternama. Namun di sebalik pencapaian itu, tersimpan kisah yang jarang diketahui. Bapak Aina begitu marah apabila Aina tidak mencapai keputusan paling cemerlang di sekolah. Disinilah bermula apabila bapaknya, seorang yang berpengaruh dan mempunyai rangkaian luas, menggunakan kabel untuk memastikan Aina diterima masuk ke sekolah terbaik di bandar. Bukan karena pencapaian Aina sendiri, tetapi karena hubungan dan nama bapaknya yang disegani. Ketika peperiksaan besar menjelang, bapaknya sanggup membayar orang dalam untuk mendapatkan kertas soalan bocor. Aina hanya perlu menghafal jawaban, tanpa perlu berusaha mengulang kaji pelajaran dan membaca buku, dan keputusan cemerlang pun diperoleh. Tiada usaha gigi untuk memahami apa yang dipelajari, tiada malam berjaga, hanya strategi licik yang dirancang rapi. Jika ditanya, Aina sendiri tidak paham apa yang dijawab semasa peperiksaan. Semuanya dihafal sahaja. Masuk ke universiti pun bukan satu cabaran atau struggle. Segalanya diatur. Bapaknya tidak sanggup melihat anaknya hanya berprestasi sederhana. Baginya, Afering adalah satu bentuk kegagalan yang memalukan dan menjatuhkan marwahnya sebagai orang ternama. Maka, laluan Aina terus dipermudahkan. Bukan karena kebolehan sendiri, tetapi karena pengaruh bapaknya. Kejayaan Aina akhirnya menjadi simbol bagaimana kuasa dan hubungan mampu membuka pintu-pintu yang tertutup bagi orang lain. Dia berjaya, ya betul, tetapi bukan atas titik peluhnya sendiri. Kualitinya kosong karena ia adalah kejayaan yang dibina atas nama dan kabel bapaknya, bukan atas usaha, kecerdikan dan perjuangan pribadi. Masa berlalu, Nurul Aina kini berusia 32 tahun. Dia bekerja sebagai ketua unit sumber manusia di sebuah syarikat multinasional. Penampilannya kemas, tutur katanya profesional, dan dia sering dipuji oleh pihak atasan karena tegas dan berwibawa. Tapi di sebalik senyuman korporat itu, Aina masih membawa luka lama dan senjata lamanya, kawalan, ejekan, dan penghinaan tersirat. Pejabat, medan baru, strategi lama. Aina tidak lagi menolak orang secara fisikal. Dia tidak perlu. Kini dia menggunakan email sindiran yang dihantar kepada semua staf, menyindir kesilapan kecil seperti typing error, seolah-olah ia jenayah besar. Dia juga menjadikan mesyuarat umum sebagai gelanggang untuk memalukan staf yang tidak menepati jangkaannya. Dia juga menggunakan penilaian prestasi kerja sebagai alat untuk menekan dan menjatuhkan orang bawahannya. Kalau awak tak boleh uruskan laporan bulanan yang mudah ini dengan cepat, mungkin awak patut pertimbangkan kerja yang lebih sesuai dengan tahap awak. Guna otak masa buat kerja, kalau berterusan begini, bonus tahunan juga awak tak akan dapat, katanya dengan nada ugutan. Ayat itu ditujukan kepada seorang staf baru, Farah. Yang baru 2 bulan bekerja, Farah hanya tunduk, menahan air mata karena terasa dirinya begitu bodoh sekali. Body shaming di alam dewasa, Aina tidak berhenti setakat zaman sekolah. Kini, di alam pekerjaan, dia masih menjadikan fisikal sebagai senjata, tetapi dengan cara yang lebih halus, lebih berbisa. Staf yang berbadan besar, Aina akan bersuara lantang di hadapan rekan sekerja lain. Awak tahu tak, kalau kerusi yang awak duduk tuh boleh bercakap, mesti dia dah lama menangis dan menjerit kesakitan sebab menanggung beban berat. Tinggal belum patah sahaja lagi. Staf lain ketawa besar, menganggap kata-kata itu sekadar gurauan. Namun bagi mangsa, wajahnya merah menahan malu. Dia hanya tunduk, tidak membalas. Karena Aina adalah pegawai atasan. Kepada staf yang bertubuh rendah pula, Aina menyindir dengan nada mengejek. Awak ni dah pakai kasut tinggi 4 inci pun masih katik lagi. Kesian, pertumbuhan terbantut sampai dewasa. Sekali lagi, ketawa bergema di sekeliling. Mangsa hanya diam,
menyimpan rasa malu dan rendah diri yang semakin menebal. Kepada staf berkulit gelap, Aina berkata sambil tersenyum, "Awak tak sesuai pakai baju warna hitam. Nanti nampak gigi dan mata sahaja bila senyum." Kata-kata itu disambut dengan hilaian ketawa, seolah-olah Aina sedang membuat persembahan komedi. Semua ejekan ini disampaikan dengan senyuman, dibalut dalam nada gurauan, seolah-olah tidak serius, namun kesannya sangat mendalam. Ia menghakis keyakinan diri mangsa sedikit demi sedikit dan memberi kesan buruk terhadap kehidupan pribadi mereka. Ada yang mula mempersoalkan nilai diri, ada yang jatuh sakit karena tekanan, ada yang memilih untuk berhenti kerja karena tidak tahan dengan ugutan dan penghinaan terselindung. Namun ramai juga yang terus bertahan, bukan karena kuat, tetapi karena takut. Takut kepada Nurul Aina yang berkuasa dan tidak pernah dipersoalkan. Ini menunjukkan bagaimana bully boleh berkembang biak menjadi lebih licik dan sistematik dalam dunia kerja, dan bagaimana trauma yang tidak disembuhkan akan terus menjangkitkan luka baru pada orang lain yang tidak bersalah. Ia juga menunjukkan bahwa kuasa tanpa empati hanyalah topeng untuk menutup kekosongan dalaman. Bersambung ke episode yang akan datang.